Siemano! Witamy Was w świątecznym klimacie i słuchajcie, dzisiaj mam dla Was challenge. Challenge. Dawno nie było nas na kanale challenge, a dużo ludzi pewnie chciałoby zobaczyć challenge, więc będzie w ogóle challenge śpiewany. I będzie świąteczny. Będzie to polegało na tym, że jedna osoba będzie śpiewała piosenkę, a druga, mając słuchawki, będzie musiała rozpoznać, jaka to jest świąteczna piosenka. Mm-hmm. Czyli taki trochę Whisper Challenge w wersji śpiewanej, świątecznej. No to co, zostawcie koniecznie kciuka w górę i co, śpiewajcie też z nami. Ale zaczynam. Jeszcze chciałam coś dodać. No dobrze, to dodaj. Ja nie jestem profesjonalną piosenkarką. No, ja też nie. A ty nie jesteś? Ale ty chyba byłaś. No ja byłam kiedyś, ale już nie jestem, więc jakoś się Britney Spears nazywałaś, coś takiego? Taki średni się zrobił, więc bądźcie wyrozumiali. Może zaczniemy od tych prostych. Patrzcie, jak się wkręcą, chcę śpiewać już. Wiecie, jaką piosenkę teraz śpiewam? Chyba krzyczę. No. Killing, killing, killing with kindness. To jest fan Seleny Gomez. The weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow. No, po tym refrenie zwłaszcza. Let it snow, let it snow, let it snow. No, po tym refrenie widać. Bo na początku jak śpiewałaś, nie za bardzo wiedziałam, o co chodzi. Ale... Ja nie znam słów za bardzo, więc musiałam sobie czytać. To teraz ja. Dobra. Dobra, słuchajcie, teraz będzie coś takiego łatwego na rozgrzewkę. I don't need a hand my stocking, there's an open fireplace. Santa Claus will make me happy with a toy on Christmas Day. I just want it for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. Jezu, nie miałam pojęcia w ogóle. No bo najłatwiej jest chyba na tych refrenach, tak, najbardziej znanych. Ale bo wiesz, bo w Whisper Challenge to ogólnie się mówi po jednym słowie tak wyraźnie, no. A tutaj robisz Więc jest trochę hardkorowy challenge, no. Tak naprawdę. Dobra, trzymaj. Jedziemy z kolejnym. A polskie też chyba, nie? Mhm, ale fajnie. Co by tu... No to jeżeli polskie, to jakąś polską. Ty się wkręcam w Selenę Gomez. Ale wiesz co, mów może, czy to jest polska czy angielska, bo to będzie zbyt chyba trudne. Polska! Polska, dobra. O, ja... Co ty zrobiłaś? Ja ruszałam tylko ustami. A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem? I warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Znaczy, nie pamiętam jak to się nazywa, ale to jest ten anioł z Bogiem. Tak. To jest taka radiowa piosenka. Ja też tylko znam to, anioł z Bogiem. Dobra, nie będę się wkręca za bardzo. Przepraszam. Może musimy kiedyś zrobić odcinek Śpiewamy Selenę Gomez, to był mój najulubieńszy odcinek we wszechświecie. Myślę, że to jest fan Seleny. No, jestem strasznie fan. Fan number one. Wśród nocnej ciszy. Wśród nocnej ciszy! Jak to mówię? Wśród nocnej. Wstańcie tak. A to jest świąteczna piosenka czy kolęda? No kolęda, no ale taka kolędo świąteczna, no. Okej. Okay. Za mnie dać się, lecz świat już wie. Mam tę moc, rozpalę to, co się dzieje. Ale to jest świąteczna piosenka. Mam tę moc, wyjdę i zatrzasnę drzwi. Last Christmas, I gave Last you Christmas, I gave you my heart. Jakie to jest, wiecie co, jakie to jest za proste. No, wiem, ale może od środka zacznijmy śpiewać. No. Chyba tak trzeba zrobić. No ale widzisz, jak zwrotki śpiewaliśmy, to nie rozpoznawaliśmy. No ale żeby trochę zaśpiewać. No to weź jeszcze raz. Dobra, to coś innego cię wezmę. Having fun is the season, love and understanding. Merry Christmas, Merry Christmas, everyone!
O, znowu na refrenie! No bo w ogóle ja sam nie znałem tekstu tego, bo sobie to zaśpiewam. Za chuj nie wiedziałam, co to jest. A w ogóle ty nie możesz śpiewać, jak ja śpiewam, bo ja wtedy się skupiam na twoim głosie i nie słyszę muzyki. I sam krzyczę. Ale to chyba nie śpiewałam tego, co ty. It's beginning to look a lot like Christmas. Everywhere you go. Take a look at the five and ten. It's glistening once again with candy canes and silver lanterns aglow. It's beginning to look a lot like Christmas. Everywhere you go. Christmas? It's beginning to look a lot like Christmas. A, taki ma tytuł? Krótki? Okej. Okay. No. Just like the ones I used to know. Where the tree don't wow, that's pink. What? And she śpiewaj mi! Slaying spend the snow. Ej, masz nawet ładne usta. Kurwa, co oni? Poczekaj, bo oni śpiewają jak pojebani tą piosenkę. Co się stało? If I see the sun fire, cause I'm a bad liar. And oh, and oh. Coś innego. Reality, actuality. A już uszy mi wybuchają. Chyba tego nie było. Poczekaj chwilę. Cause I'm a bad liar. Już? Okej. Okay. Angielskie. Poczekaj, bo słyszę cię dokładnie, jak mówisz. No, śpiewaj. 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 Santa, tell me, if you really die, don't make me fall in love again. We'll be here next year. Santa, tell me, if you really die. Santa, come in. Someone like an hour away, if I'll be beach next year. Feeling Christmas all around, and I'm trying to open the call. But it's hard to focus when I see him walking across the room. Let's know this blessing out, but I won't get in the mood. I'm avoiding half a mistletoe, I will know it's at it. Things so next Christmas I knock out. Santa, tell me if you really there. Don't make me fall in love again if he won't be next year. You like your refrain? No, this refrain. You really care, cause I can give it all away if he won't be next year. Jeszcze raz refrain. Czy się poddajesz? Jeszcze raz refren. Czuję. No, no. To dodam, weź na chwilę zatrzymaj. Co? Dodam, że to jest taka bardziej nowoczesna piosenka. Świąteczna. I na pewno ją znasz. Dobra. Czekaj. Okej. Santa, tell me if you really dare. Don't make me fall in love again. For me here next year. Santa, tell me. Santa, tell me. Santa, Santa, tell me if you really care. Okay. Yeah! Jezu, nie miałam pojęcia, naprawdę. Powinieneś bardziej naciskać na. Santa, tell me. No robiłem tak. Santa, tell me. W ogóle tego nie widziałam. No dobra, dobra, czekaj, czyli koniec. Wygrałam ja. Przepraszam, przepraszam, wszyscy zgadli. Ja odgadłam. A ty z niektórymi miałaś problem. Ale ja lepiej śpiewałam. Ocencie no nie wiem, ocencie kto lepiej śpiewał. No dobra, to co? Zostawcie kciuka w górę. No i zapraszamy was na inne nasze świąteczne filmy, które już są albo będą, więc miejcie też włączony dzwonek z subskrypcjami, żeby nie przegapić. Właśnie, bo czasem to się zdarza. No i co? I świąteczne do zobaczenia! Mua.